Ruraq maki feriapi hinalla kachkanchik. Hinaspan kunan rimariykusun Catalina ñañanchikwan. Paymi amuchkan Cusco llaqtamanta pacha. Mama Catalina, riqsiykachiwaykikuya kaypi sumaq llamkaynikita. Kama poncho ruwasqaykita. Ari, ma frazadan sutin kay mama. Frazada ninkichik. Frazadawan kay antiguamente ñawpaqqa kay frazadawan naran puñukuranku ñawpaq inkanchis tiemponmanta pacha oveja millmamanta ruwasqa kay nakunaqa millmakunaqa puchkasqa. Kay millmakunatapas kikikichis puchkankichis hinaspa qispichimunkichis. Ari, cinturapi awayku, cintura de telarpi awayku. Llimpikunatari maymantan urqunkichis, imaynata urqunkichik kallpanchankichik? Una urqumiykunamanta iman qurallamanta urqumiyku ñuqayku qura. Qura kan, ch'illka kan, cochinilla kan, cochinillawan masta tiniyku. Cochinilla nakunawan. Chaykunawan tinispayku apamuyku ñuqayku. Clodomiro, qam riqsichkankichu kay makiypi hapisqayta? Ñuqapas chayraqmi kunan punchaw yachaykuni. Kaymi kachkan pispita. Ñawpa pachakunapi hatun taytanchikkuna kaymanta urqurqaku sumaq llamkaykunata. Kaypin kachkani Felicia ñañanchikwan Cuscomanta pacha chayaykamun kay sumaq llamkaykunata riqsichiwananchikpaq. Imaynatan qam riqsirurqanki kay ruwaykunata, kay pispitamanta imayna llamkaykunatapas? Nuqa kayta riqsirani mana nuqa antes abuelokuna ruwaranku. Hinas nuqa como chikachaqa qhawaq kani ya rikuspa, yachaspa, yachapakuspa nuqa ruwayta munaq kani siempre. Maymantan apamunki qam kay llapa pispitata? Ima urqukunamanta? Apamuni huk urqumanta urqumuyku. Carro urqutaraq viajayku, Cuscomantapas Chinchay Pukyuman, Chinchay Pukyumantapas huk chaymantapas huk caballokunapiraq riyku kay urquq. Chayqa urqumuyku ch'ulla ch'ullachallamanta urqumuspayku preparayku kayta. Kunanya rimariykusun tayta Marcelinowan. Paymi chayamuchkan Pomabamba, Ayacucho suyumanta pacha. Kay tapiz nisqaykipin rikuchkanchik makisapa uywachakunata, conejokunata, patuchakunapas. Llaqtaykichikpi ima kawsaykunatan kaypi rikunchik? Ense kay tapicespim representan hina kaypim kachkan, kaymi ukupacha, kaymi kay pacha, kaymi hanay pacha. Kimsa pachakuna. Kimsa pachakuna. Entonces kaypim presentachkan cosechakuna, tarpuykuna, imayna kaqkuna, todo chaykunam presentan kay animalchakuna, kay sachachakuna, hojachakuna, todo kay llaqta suyunchik ukupi kaqkuna. Kunanñataqmi chayaykuni Puno suyukama, sumaq awayninkuna hawaykunapaq. Kaypin suyaykuwachkanchik ñañanchik Santusa. Paymi chayamuchkan Puno suyumanta sumaq llamkayninkunawan. Mamay Santosa, kaypi sumaqta rikuchkanchik kaypi llamkaynikikunata. Ari, buenos días. Kaymin sumaq llank'ayniykuna Puno suyumanta, Lampa suyumanta y Palca ayllumanta. Chaymi. Imamantan ruwarunki kay sumaq chumpachata? Kaytan ruwarquni paqucha willmamanta kay sumaq chumpachata. Ñawpaq primero willmanmantan kayta ruwani y paqucha suri willmamantan kayta ruwani. Kaypi rikuchkanchik millmachakunatapas, mayqanmi wawa kaq paquchapa? Kaymin kashan wawa kaq paqucha, kaytaqmin kashan huk iskay rutuyña, kaytaqmin kashan paqucha suri, suri willmamanta. Ari, kaynan Marisol, Clodomiro, ruraq maki pachamantan kaypi rikuchkanchik sumaq llamkaykunata. Qamkunawanya kutiykusun.